Hello friends, jodhno lam sago ani katalam video gang tini ke ani barano thangnai angje tiring dino faimani ge tini thangsinai da ge bono ang dugana thangai nai naigina gari detong gere dugana hamile gari kungja panchi gere kabangwa no thangi pakyabo ge bono gari kungsa fai tongka gejang amubai no thangsinai ge nai tongdi norok paisak ani blog no enke friend jong ang tabuk mandai harungo se chokbai tongwakya ang gari rogo hongke buibo tongmani bagai asa video rogo khlai rogya tase first time khono bula abani bagai ge ang nong no salama rogo kanga punungwalia lajo borok rogo okra rogo tongmani bagai ang sing video rok khlai rogya ta aban bagai nong ang nagarsano haino hai haifano norok payasak nai tongdi ani video no ang norok bai bazar thangai malayana nai tongdi inke friend jong ang bazar se bhai shokai tongya ano ani baba hati klai rohne hinai hati klai tongya jang abono ang jinrong no phone ke manjak phone kana nai tongdi je payasak ani video no bazaro po borok si kari ko phung ko bla abni bagai borok kom ko anke bono ang le bazaro tam ki tongnai ba hani bagai an baba no hati khai rohor nai hinai songtabo hati khanyani nalei tonglai kata ke bono nai tongdi norogo ang je barawo tokoro hanki to sajung no hati rok layo ge tinile ang nokise ani barawo thangnai hinki ba abni bagai ani babu no ano hati khlai rohonani nai tongkhata ge bono nai tongdi norgo ge jangtabo alo panyani nai tonglayo abono norgo ang je phono manjak phono gan hini tesha haino hai sabo abono nai tongdi norok johasak ani mologno obono ang norong no ang je hati khaimani phunugai manliya ang nogo thangai norong no kaisa ki ang tini tammo hati khakya phungana obono norok nai tong tani blog no Oke friend jong ang tabo bizraniyo se shopai tokya ango video khaimini bomte ke khlakya sajaman ang tutnau ni sajung se phai bile hai dipa ngakai te bibo ok ang gamgaro kajak tango enke lajioi ang video tisana ni lajioi betike video khlakya sajaman front camera by se je buino chaya hai khlaita amdekhe je ang video khai te heju lajiwa bagita asike khai toi haman je tam kha sajiman tese o video robo kaham ke kaya bong tirodo akona se ya khai man bile abun bagi ang norno phonong na bagi amte kifano je try khlai ang video khlai to khata gebro nai tongni norgo ge ang tabuk dungmali ni se fai tongkhalo nogo thangnan bagita gabno ang norbai nogo thangai malaysiana nai tongdi norok ani blog no ombe kotomatumani purani yak markin yokha ge ang tabuk nogo se shokya gabno ang kaisa ge phone kana oboke morso oke ber mabai agran ngetai oke
brush hingke moso risum rok mane moso guri rok ta ke risum rok oke tas kamu omuke laifang yang laifang wa thokjagon bagi laifang tuka oke je paper yellow color ke gonga ke oke phantok hingke oke tok bahan ki sate hemen ang sajong sadro bahinai ge thok paso tuka hingke kebo ke jo mairung kebono nong nang je phonong na hamani phonoka hai diwana hingke ani tin blok am suksar tu nyong sinai skan lem lengkha fagen je fenrui matong shu hingke bye bye jotana no